geet hei ëm d'Aarbecht, fir all déi z'encadréieren, déi sech aus deenen ënnerschiddlechste Grënn an enger Therapie erëmfannen, an dësem Fall där oppener Therapie, do wou se eng Opfänk, en Halt, eng Perspektiv an och eng nei Frëndschaft fannen. Dëst sinn nei Weeër, déi viru Joren als gutt Alternativen zu deenen alen ageschloe goufen. A virun 20 Joer hu sech Leit fonnt, déi gesot hunn, Ma dat wëlle mir elo konkret ënnerstëtzen. Komm, mir grënnen e Supporterveräin, quasi e Fanclub. Komm, mir gi Frënn vun deeër Struktur, déi all dëse Leit iwwert déi dote Manéier eng nei Chance wëllt ginn. An esou koum duerch d'Ekipp deemools ronderëm de Frënd Marcel Sauber, zu Walfer, do wou d'Atelieren deemools doheem waren, d'Amis vun den ATW zustanen, d'Ateliers thérapeutiques vu Walfer. Walfer gouf ze kleng, Kielen huet sech als neie Site prêtéiert an de Marcel huet mech gefrot fir als Lokalmatador hei eng Hand mat unzepaken. Ganz éierlech hunn ech awer bis dato net gewosst wat dann elo déi Ateliers thérapeutiques do wieren an ech mengen Deene meeschte Kielener, deene meeschte Leit aus der Gemeng ass et esou gaangen, wéi si fir d'éischt héieren hunn, wat dann elo do fir eppes an d'Industriezon géif kommen. A wann een da vun den Duerfleit am Allgemenge seet, se wieren all deem Friemen, deem méi Onbekannte vläicht eng Grëtz méi reservéiert an éischter virsiichteg gesonnen, esou ass awer dës Virsiichtegkeet, wa se dann iwwerhaapt do war, ganz séier enger grousser Sympathie, enger grousser Unerkennung fir déi deeglech Aarbecht an och enger grousser Frëndschaft Gewach. D'ATP ass an de leschte Joren Deel vu Kiele ginn, e Stéck aus eiser Gemeng, e Puzzlestéck vun deem faarwegen, lokalen Allerlee, deen eist Zesummeliewen ausmécht. Mir gi bei den ATP iessen, an d'Schlässerei, d'Schräinerei an d'Retouche. Et ass en Deel gi vun eis alleguerchten, an dat ass gutt esou. Gutt fir all déi, déi d'Chance hunn, do kënnen déi Stäip am Liewen ze hunn, déi se grad deen Ament brauchen. Gutt fir all déi, déi den Encadrement maachen, gutt fir eis alleguer. Mir als Frënn si weider do, fir e wéineg Lobbyaarbecht ze maachen, fir ze kucken, dass eppes an d'Keess kënnt, fir geziilt do ze hëllefen, mat engem Investissement an deene 4 Atelieren am Ganzen, wou et néideg ass. De Staat ass net ëmmer direkt do a seet, mir kafen alles dat, wat Der braucht. Dat kann en och net. Dofir gëtt et eis, a mir finanzéiere vun der Schräinermaschinn iwwer d'Zerwéierweenchen, der Killtruh an der Bitzmaschinn bis bei d'Päerd, ech denken zum Beispill un den Haff Ditchesbaach, wat eebe grad gebraucht gëtt. An den ATP kënne bis zu 185 Leit weisen, datt si eng gutt a reegelméisseg Aarbecht kënne leeschten. Dës Schaffplazen an den ATP si fir déi psychesch krank Leit geduecht, déi mat hirer Krankheet absolut keng Chance hunn, fir eng Aarbecht um éischte Marché ze fannen an ze behalen. Mir wëssen, dass schwéier psychesch krank Mënschen iwwerduerchschnëttlech oft aarbechtslos sinn. Eigentlech ass dëst immens tragesch, well grad fir d'Gesondheet vun deene Betraffene wier eng wier et fërderlech, wa si enger gëeegenter Aarbecht nogoe kéinten. Dëst ka fir d'éischt mol iwwerraschend kléngen, well jo sou munchmol d'Schaffen als stresseg als solcht ugesi gëtt an och verdäiwelt gëtt an souguer als den Ausléiser fir bestëmmte psychesch Krankheeten ofgestempelt gëtt. Mee wann et sech ëm wierklech schwéier psychesch Krankheeten handelt, dann erklären eis d'Fachleit ëmmer erëm an dësem Beräich, dass grad d'Schaffen therapeutesch besonnesch wichteg a besonnesch wierksam ass, ebe grad well sech d'Mënschen haut immens staark iwwer d'Aarbecht definéieren. A grad bei psychesch kranke Leit kënnen der vill dovunner profitéieren, dës Chance kënnen ze erliewen, wa se d'Chance hunn, an den ATP opgeholl ze ginn, wat mëttlerweil fir eng grouss Zuel vu Mënschen de Fall ass. Ech hunn eben déi dankbar Aufgaben, haut den Owend Mercien ze soen. Bon, mir hunn e Gebuertsdagskand, mär hunn eng Musik a mär hunn e, wéi géing ech soen, e Gebuertsdagsständchen, deen een net all Dag ze héiere kritt. An ech mengen, dat war wierklech vun enger wonnerbarer Qualitéit a vun exzellente Musiker virgedroen. Vu menger Säit aus Stellvertrietend fir d'ganz Musik e grousse Merci un de Christian Kirpes. An ech kann Iech just nach häerzlech invitéieren, eis Atelieren eng Kéier besichen ze kommen. Also zu Kielen, do ass jo net wäit ewech. Mir hunn e Restaurant, wou Der all Dag kennt iesse goen. Mee wéi gesot, si och aner Atelieren. Fäert net, fir eis ze kontaktéieren. E schéinen Owend nach a Merci, dass Der komm sidd. Mat dësem Sëlwerjubiläum kucke mir net nëmmen zréck op d'Aktivitéite vun der Associatioun, mee och a virun allem op déi Persoun, déi dem Veräin den Numm ginn huet, den Här Paschtouer Georges Kayser. Am Hierscht 1956 huet de Kaploun Kayser seng éischt Ernennung als Paschtouer kritt, an zwar bei äis an der Par Nouspelt. D'Ernennung op Nouspelt huet en sech huet sech fir hien, fir äis all a fir d'Duerf Nouspelt wierklech gelount. Déi éischt Ausgruewung gouf 1961 gemaat. Leider war d'Resultat net déck, Awer d'Ausgriewersucht war ëmsou méi grouss. Kuerz drop hunn esou onnatierlech Hiwwelcher um Rand vum Bësch vu Telpeschholz den Abbé stutzeg gemat. A schonns war hie mat sengen Hëllefsleit, zu deenen dunn nach e puer Schoulbouwen derbäi komm waren, mat dem Spuet op der Plaz. Awer ganz séier gouf de Spuer op de Spuet op d'Säit geluecht an et goung weider mam Messer, mat der Spachtel, mam Skalpell, mat der Handbiischt an esouguer mat der Zännbiischt, fir nëmmen näischt futti ze maachen. D'Resultat, 4 Griewer mat jee engem Skelett an ee Graf mat zwee Skeletter si fräigeluecht ginn. D'Beigaben, haaptsächlech Schwäerter, Lanzen, Messer, hunn erginn, datt et sech ëm Ritter aus der Merowingerzäit géif handelen. An engem Fraegraf goufen deemoleg schéin gëlle Brosche mat Intarsie fonnt. Vun do u war d'Ausgriewerféiwer net méi ze heelen. Iwwerall, wou den Här Kayser ronderëm Nouspelt de Spuet ugesat huet, sinn Eemoleg Zeie vu fréier zum Virschäi komm. Nom Doud vum Paschtouer Georges Kayser am Joer 1988 wore seng laangjäreg Ausgriewer Kolleege mat der Fro konfrontéiert, wéi si am beschten d'Liewenswierk vun hirem Mentor kënnten honoréieren. D'Entscheedung, déi archeologesch Aktivitéiten weiderzeféieren, war séier geholl a sou gouf am Joer 1989 de Veräin Georges Kayser Altertumsfuerscher asbl gegrënnt, ee Veräin, deen duerch seng Aktivitéiten eenzegaarteg ass am Lëtzebuerger Land. Säit der Grënnung gouf vill Opbauaarbecht geleescht, d'Archeologie war ëmmer am Mëttelpunkt vun den Aktivitéiten an et konnte spektakulär an historesch äusserst wäertvoll Ausgruewungen duerchgefouert ginn. Souguer op internationalem Plang ginn déi Aarbechte vun den Nouspelter Ausgriewer geschätzt a mat Respekt verfollegt. Wat si scho 25 Joer? Aner Veräiner feieren der 50. Hei huet virun zwou Wochen d'Chorale der 50 gefeiert. Da sinn der erëm déi feiern der 100, 125. Mä fir äis sinn der 25 scho vill. Wéi mir de Veräi gegrënnt hunn, hate mer nit geduecht, dass mer kënnten esou al ginn. An dacks ginn ech gefrot, Wéi maacht Dir et, fir eng Ekipp esou laang zesummenzehalen an esou intensiv schaffen ze loossen? Meng Äntwert ass ëmmer déi selwecht, Ech soen, dat ass ewéi en Ochsegespan, den Ochs gëtt virdrun ugespaant an nit hannendrun. Am Numm vum Schäffen a Gemengerot soen ech dem President Jacques Bonifas a senger aktiver Ausgriewerequipe villmools Merci fir hiert onermiddlecht an erfollegräicht kulturhistorescht Engagement. Wéi an der Vergaangenheet soll et Iech och alleguer zesummen och an der Zukunft geléngen, vill a wäertvoll Spueren aus fréieren Zäiten auszegruewen a se wëssenschaftlech auszewäerten. All eis Gléckwënsch zum 25. Gebuertsdag. Vive eis Georges Kayser Altertumsfuerscher! D'Schoul Kielen hëlt Iech haut de Moie mat op hir éischt Totemzeremonie. Wat ass dat? Dat ass elo eppes, wat eemol de Mount wäert stattfannen. An zwar reit dat Ganzt sech an am Kader vun eisem PRS, Plan de réussite scolaire, wou ee Punkt ebe just dra besteet, fir der der Schoul Kielen eng gewësse Schoulidentitéit ze ginn, wou mer eis iwwer 3 Joer wëllen domat beschäftegen, fir eis gewëssen op gewësse Wäerter festzeleeën, déi eis wichteg sinn. Wann ech soen eis, menge mer domadder déi ganz Schoulcommunautéit, dat heescht engersäits d'Kanner, dann awer och d'Elteren an d'Enseignanten. Also déi 3 Deeler sinn och do an deem Projet mat abezunn an hunn hiren Deel dozou bäigedroen. Mir hunn eis do op e puer Wäerter gëeenegt, déi ech Iech vläicht eng Kéier kuerz ernimmen. Dat ass Rou, Engagement, Selbststännegkeet, Pünktlechkeet, Éierlechkeet, Kooperatioun an Toleranz. A mir beschäftegen eis ëmmer all Mount, also während engem Mount, mat engem Wäert, wou d'Kanner da während engem Mount zu deem Wäert sensibiliséiert ginn iwwer verschidden Aktivitéiten an hire Klassen, sief et Theater, Texter am Däitschen, Sangen, wat och ëmmer. An dat Ganzt endegt dann eben an där Totemzeremonie, wou mer dann no deem Mount, wou se sensibiliséiert goufen, en Totem zu deem Wäert opriichten. Deen Totem, dee gëtt all Kéiers vun engem aneren Zykel ausgeschafft am Bastelen. Déi kënnen dee gestalten, wéi se wëllen. An 't ass dann och ëmmer deen Zykel, deen iergendswéi eppes zu deem Wäert wäert soen. Mir fänken elo haut u mat deem éischte Wäert, zwar net deen éischte vun der Lëscht. Mir hunn ugefaange mam Wäert Pünktlechkeet, well dat einfach e konkrete Wäert ass, deen ee vläit am Ufank besser vermëttelt kritt ewéi elo eppes, wat wat e bësse méi abstrakt ass ewéi ewéi Toleranz oder esou. Zum Schluss vum Joer stinn dann déi déi 8 Totemmen an do ergëtt sech dann aus hiren éischte Buschtawen ergëtt sech dann den Numm Respekt an um Schoulfest am Juli riichte mer dann deen den aachten Totem, nämlech de Respekt-Totem op an d'Kanner kréien dann och hire leschte Bändchen. Mat de Bännercher, se kréien bei all Totem, dee mer opriichten, kréien se, dat wäert der elo gläich gesinn, kréien se dann och e Bändchen, wou den Numm vun deem Wäert drop steet. An de Bändchen ass dann och an der Faarf vum Totem. Vill Spaass! Ech wollt gëschter mat iech spillen, moies fréi um hallwer 10. Am Konto sollte mir eis treffen, duerno Spillplaz goen. Wou ech endlech dono koum, wor dir alleguerte fort. Dir konnt net méi laang waarden, ech wor nees eng Kéier ze spéit. Versich et mol mat Pünktlechkeet, mir hunn net éiweg Zäit ze waarden bis du endlech ukomm bass. Spillen, dat mécht Spaass, net direkt dobäi. Roueg! Wann ech glift. Léif Kanner, léift Léierpersonal, léif Leit, mir Kanner vum Cycle 4 hunn eisen éischten Totem zum Thema Pünktlechkeet dekoréiert. Dofir hu mir e grousse Wecker gebastelt an d'Buschtawe vum Wuert mat Zären an alen Aueren dekoréiert. Dësen Totem soll eis drun erënneren, ëmmer zu Zäit an der Schoul ze sinn, um 8 Auer, um zwou Auer, no der Paus, eis Hausaufgaben zur Zäit do ze hunn, net bei der Aarbecht an der Schoul ze trentelen. Awer och eis Léierpersounen sollen zur Zäit an der Schoul sinn an eis Aufgabe mat Zäit verbesseren. An eis Eltere sollen dofir suergen, dass mir fréi genuch opstinn, fir mat Zäiten an der Schoul ze sinn, solle pünktlech op Versammlungen a Rendez-vouse kommen. Fir dat dir iech och nach laang un d'Pünktlechkeet erënnert, kritt dir nach e mofe Bändchen. Merci fir d'Nolauschteren. Hallo, ech sinn d'Joffer Isabel. Dring, dring! Moie Joffer Isabel! Moie Chantal, geet et? Deet mer leed, ech hat mech e bësse verspéit, well bei mir huet en Elefant an d'Kummer gepupst, also misst ech déi lëften. Jo, so mol Alana, dat geet net, he? Wann s du all Dag hei eng Minutt ze spéit kënns, da kéifs de am Joer 36 Stonnen ze spéit kommen. Oh, moie Elisabeth. Jo, Alice, wou waars du dann? Ech war ënnerwee. Wéi ënnerwee? Sou laang? Jo, jo. Ech hunn eng Excuse. Jo, weis mol. Aha, du hues enger aler, awer ganz aler Giraff iwwer d'Strooss gehollef. Bass de der och sécher? Ganz sécher? Ok, dat gleewen ech dir awer net. Dir musst verstoen, dass der um 5 vir 8 an der Schoul musst sinn. Pënktlechkeet, dat ass wichteg. Jo, Lori, wou gees du dann hin? Ech wollt op d'Toilette. Jo, nee, du bleifs hei. Wou waars du dann zwou Stonne laang? Ma hei an der Klass. Nee, waars de net. Dir versteet awer wierklech och guer näischt vun Pënktlechkeet. Hei, Pënktlechkeet, hä? Dir musst mat der Zäit hei an der Schoul sinn. Ween weess, wat Pënktlechkeet ass? Ech, ech, ech! Ja, Chantal? Dat ass, wann ee lauter Punkten am Gesiit huet. Nee, Chantal. Ok, buschtavéiert mer mol eng Kéier Pënktlechkeet. Jo, schon, Alana an Laurie. Also mir buschtavéieren dann zesummen, ne? Ok. Po, Po, T, I, L, K, O. Popotilko? Jo, nee, dat ass falsch, dat ass Pünktlechkeet. Also, ech soen Iech e Beispill an Dir musst mer och ee soen. E Beispill, Um 5 vir 8 an der Schoul sinn, dat ass wichteg. Jo, Alison? Direkt no der Paus heibanne sinn, also an der Klass sinn. Dat ass och Pünktlechkeet. Alana? Um 5 vir zwou bei der Aganksdier stoen. Dat ass och Pünktlechkeet. Jill, Chantal? Ëm 12 Auer heem goen. Jo, dat ass och Pünktlechkeet. Léif Kanner, maacht mir e Gefalen a sidd wéinstens dir pënktlech an der Schoul. Léif Kolleeginnen a Kolleegen aus dem Schäffen a Gemengerot, léif Mataarbechter vun der Gemeng Kielen, léif Schoulkanner aus eiser Spillschoul, ech begréissen Iech haut de Moie ganz häerzlech hei op dësem Site fir dësen Deel, dës Säit vun der Gemeng offiziell a Betrib ze huelen. Dozou gehéiert am Fong geholl dee klenge Parking hei a virun allem déi nei Spillplaz. Ech huelen e bësse méi wäit aus, Viru kuerzem stung hei nach, virun engem Joer stung hei nach een ale Bauerenhaff, deen awer an engem ganz schlechten Zoustand war. D'Gemeng hat d'Chance, fir dee virun e puer Joer ze kafen an deen hu mer ebe missten ofrappen. A mir wollte jo hei am Kär vum Duerf eng eng bësse remarkabel Plaz schafe mat engem neie Gemengenhaus. An do huet sech eben och d'Geleegenheet ugebuede fir déi Alentouren esou ze aménagéieren, dass d'Allgemengheet och dovunner profitéiere kann. An dobäi ass eben dann dee klenge Parking an dës ganz flott Spillplaz derbei erauskomm. A Saach Spillplaz si mer als Gemeng Kielen säit längerem am Gaang eis ze verbesseren an deem Sënn, dass mer eben dru schaffe fir de Label Sécher Spillplaz ze kréien, dee mer och fir déi meescht Spillplaze schonn hunn an dee mer och wäerte fir uganks des Joeres fir dës Spillplaz wäerte kënnen hei affichéieren. Mir investéieren dofir ganz vill an d'Ënnerhale vun eise Spillplazen. Mir hunn awer och eng ganz Rei nei Spillplaze geschaaft an der Gemeng, wéi zum Beispill och déi heiten an deene leschte Joren. Dat huet natierlech seng Repercussiounen op eise Gemengebudget. Déi zwee Posten, souwuel am extraordinäre wéi am ordinäre Budget betreffend d'Spillplazen, si wesentlech méi staark dotéiert, wéi dat nach virun 10 Joer de Fall war. Wann een d'Aarbechten, déi mir selwer gemat hunn, net matrechent, komme mer hei op een Totalinvest vun 112.888 Euro. A ech mengen, et ass een Invest am Interesse vun Duerfkär, vun der Allgemengheet, awer virun allem vun de Kanner. A wéi Der gesitt, gëtt d'Spillplaz gutt akzeptéiert. D'Kanner huele se direkt a wëssen direkt eppes dermat unzefänken. D'Thema ass eben Bauerenhaff. Mir hunn och festgehalen, zesumme mat der Jugendkommissioun, dass mer an Zukunft wa méiglech ëmmer an Ofstëmmung mat hinnen e bësse sou en Thema op déi eenzel nei Spillplaze bréngen. Ech mengen, souwäit wéi ech informéiert sinn, gëtt déi nächst zu Nouspelt ageweit an do steet dann d'Schëffaart am Mëttelpunkt. Loosse mer eis mol iwwerraschen. Op all Spillplaz kënnt an Zukunft och e Panneau hänken, wou déi wichtegst Donnéeën aus eisem Spillplazereglement drop sinn, zum Beispill ween däerf drop, dat ass jo fir Kanner geduecht, d'Begleedung däerf natierlech mat drop, mee den Hond däerf net op eis Spillplaze laut Spillplazereglement. An dann kommen nach esou Saachen drop stoen, eben dass ee keen Offall do däerf maachen a sou weider. Dat kënnt a Piktogrammen, kënnt en Affichoir op all Spillplaz. Deen heien ass nach net ganz fäerdeg, well d'Spillplaz jo och nach net a Betrib ass. An ënnen am Eck vun deem Piktogramm kënnt natierlech dann och hoffentlech deemnächst op all Spillplaz de Label Sécher Spillplaz. Mir si mat Luxcontrol do op der leschter Zillinn. Mer hu se bal alleguerten esou, dass mer de Label kréien. Et sinn nach e puer Reparatiounen ze maachen, virun allem eben och déi Fallschutzsaachen, wou mer déi al synthetesch Placken, déi net méi grad konform sinn hautdesdaags, wou mer déi wäerten auswiesselen duerch esou Aménagementer, wéi mer se hei scho gemat hunn. Voilà, dat gesot, dës Spillplaz ass haut provisoresch eng Kéier opgaang fir eng Stonn, awer si geet erëm zou, well mir jo nach un eisem Label schaffen an offiziell geet se dann den ischte Januar fir de Public, ab dem ischte Januar, ab dem neie Joer fir de Public op. An ech ka lo scho nëmmen d'Kanner an d'Elteren aus der aus dem Eck hei an och wee Loscht huet aus der ganzer Gemeng invitéieren heihin ze kommen a vun dëser Spillplaz ze profitéieren. Si heescht och genau wéi d'Thema, et ass d'Spillplaz Bauerenhaff.